Yiánoré onorá zeto dóilla elómdar ókkol fuñdor hoót tulíyoré de asé Yuruf Amerika zai, ehón Ruáingalla sáf sáf gal mari mari Ruáingar lidari goríbolla kucíc gorór. Ruáingar nam ókkol loi loiyóre de asé dhoóñr dhoóñr ham goríbolla kucíc gorór, Ruáinga koumoré hók loi dibolla kucíc gorór. Ruáinga zuban de asé Arkanor zaga bazaga kitafor mazé, zaga bazaga dhebalor mazé, zaga bazaga belekbuthor mazé, modarásar mazé, mottofor, molor kualor mazé, baade de asé sáinbuthor mazé, endilla modarásar kitafor mazé, iskulor kitafor mazé lenguej uggúa Ruáinga lenguej buli hoi táibolla ze kucíccán niki Arkanor baáre zaiyóre gorór, yián de asé onoráttu Arkanor mazé táki gorá nofoittó né? Aziya Arkanor baáre zaiyóre endilla ahol baánir fuain ókkol tuáñra boni giyó goi de, Ruáinga koumoré endilla ahol ókkol doódde cúndor gorí gorí nizor jan basaibólla, nizor egana guccí, nizor maa boinaindor jan basaibólla, tuáñr nizor femilir jan basaibólla buli beggún loiyóre de asé, oinno decór mazé de asé zaiyóre setel ói giyó goi dáiyoré nizor jan basai. Baade hoódde ki Ruáinga koumoré tuáñrar de asé koumi zibá niki lenguej asé, ibá de asé Arkanor hár uggúa kitafor mazé diya foribó, hár ekkán modarasa, iskul, modarasa, moktob iín beggúnor mazé faa foribó. Noóite añára de asé nuwa nosól zibá niki aiyér ibálla bicí córmor hotá Ruáinga lenguej di nofaridde tolla buli. Toi yián toi cíañi dór. Goríbo keéngorí mor bái, yián ekká buzái diyó na. Lenguej de asé Ruáinga zubanor kitab uggúa uggúa dibolla cíañi dór. Moloi mastor zibá niki rakíbo, ibáre yó de asé Ruáinga zuban foráibolla cíañi dór. Toi zaga yían hoçé, cíañi dór de ítara goríbo hoçé? Tuáñra ziín buddí dór, zendilla niki añára Ruáinga zubanor mazé ekkán mesal asé de, hoñsu hol bole, hoñsu huñçát zai, kúla sára, honíkka de asé átot loiyóre kúli nofaré, baáre górot boi, rastat boi, hoñsur hol hoóde íba kúli nofaré. Hoñsur kuñçát zai baade kúla foré, motolob íba hoñsur dhaggua hol eilla gorí fori zagói de íba, ar kúlibolla honó rasta notáke, honíkka nodeké fán gorí nizamor mazé haçi, ar uggúa eilla gorí banaiyóre alok alok gorí dahá foré. Ói aññí kúlli en hoiyóre buz faibolla. Yá yó mesal yían kiyólla hoóidde, Ruáinga zubanot zibá niki hol foijjé, ibá Arkanor mazé foijjé de. Yuruf Amerikar mazé lal samarar decót zai, endilla giya hala samarar decót zai, zaga bozaga decór mazé setel ói baade zodi Ruáinga koumoré ahol do, Ruáinga koumoré zodi buddí do dóti gile, zendilla niki añára Ruáinga zubanor mazé arekkán mesal asé de, 10-15 zon fúañijja ókkolé de asé, tulá di uggúa fúañijjaré gasór agar mazé tulí de. Fon am faribólla. Gasór théla yó bicí uore, lamattú de asé, gassúa de asé, besúilla. Honó ekkán dóroní nái. Ebar sair fañs zone de asé, átor loi, matár loi, honó boitta gorí tará gasór agat tulí de, íte de asé fon am faribólla. Uite de asé gasór mazé honó boitta uçé goi. Uçíyoré fon am zári dile, meçir mazé foillé, fúañijja zuún asé, une loiyóre de asé, zar zar bote tete dá goi, uitará ar nolama. Yá yó de asé Ruáinga koumoré ze tuláwa tulí dór, ibá Ruáinga koum zodi dórót dóti gilé ítara zannán táibo né? Yián ekká báfi saiyó. Étolla Ruáinga lenguej zibá niki asé, ibá estemal óite nizossó zobin laibó. Zendilla niki ze honó decót tuáñra ektivisi goródde, lidarigiri goródde, Ruáinga koumoré de asé ahol dódde báiyain ókkol, tuáñra zendilla niki foriyar decór mazé setel óiyo, háñcor mazé ferúllaré zaga de dehó duwa, zendilla niki hañsa dóre de endilla háñcor mazé de asé, tuáñra háñc dóriyóre de asé, Ruáinga koumoré buddí dór, dec ínor mazé saiyó. Ítara age decóre azad goijjé, azad gorónor baade nizor koum hóde ibá koumi zuban diyé, koumi nam diyé, ibá folona koum, ibá dosona koum, ibá folona, ibá moóiddar fua, ibá sóiddar fua, éilla hoi hoi nam di di koumi nam ókkol diyé. Dec yíanor mazé eto dóilla koum asé de yían kitafor mazé yó di faijjé. Kiyá honíkka hoóinna nái, honíkka mana goróinna nái. Kiyá ítara age dec yíanoré hóndiyóre azad goijjé. Azad gorónor fore de asé, ebar de asé koumi zuban, koumi nam de asé, ítara kitafor mazé lekí faijjé. Endilla yían leikké de yíanoré buzáibolla honíkkattú taakot nái. Kiyá koum úne diyé de tálla bóli. Koum úne age zan diyé, hóndiyé dec yíanor mazé azad goijjé, azad gorí baade ítarattú zendilla zendilla mone hoó éndilla zubanó diyé, éndilla lenguejó diyé, éndilla kitabó diyé de. Yá yó koumoré age zuban cíkaibor age, zuban kitabot lekíbar age yíano buzái diyé de ki, ó Ruáinga zati ókkol, tuáñrattú age Ruáingga zuban íba de asé estemal óite age théngor tole meçi laibó, zobin laibó, zobin azad gorá foribó, zobin azad gorí faródde óite gile, yíantor mazé de asé Ruáingga language zibá niki tuáñra beggúne dóri banaiyó de asó, ibá kitabot lekí faribá, zaga bozagat forái faribá, giya gorí faribá, estemal gorí faribá. Endilla foriyar decór mazé Ruáingga language uggúa lekíyore de asé tuáñra kitabor mazé di no faribá, yían e decor kanunor hélaf. Yíano buzái diba. Étalla bóli Ruáingga koum zeilla niki Arkanottú mitái felaiyé, ze koumoré Arkanottú mitái felaiyé, ze koumoré kitabottú mitái felaiyé, ze koumoré duniyaittú mitái felaiyé, aziya de asé koum íbaré Ruáingga language loiyóre zaibolla hoçé, dibolla hoçé, ín dahái de óna zagagán. Kemor mazé asé de Ruáingga fonná foraitó né? Malaysiar mazé tuáñr dahóttu asé de ítara Ruáingga language uggúa lekíyore Malaysiar iskulor mazé golai di faribó né? Amerikat asé de íte Ruáingga language uggúa tuáñr hotá mutafek lekíyore Amerikar iskulor mazé golai di faribó né? Kobul goríbo né? Accept goríbo né? Endilla tuñí ze zagattú foida óiyo hosu holor dóilla, ze zagattú tuáñre banaiyé Allaye, zaga yíanor mazé tuáñr language hoóde íba tuñí kitabot lekí faribá de. Zodi age zodi Ruáinggar dec Arkan zobin yían zodi tuñí age azad goródde óite gile, tuáñr hód muktári goródde óite gile, baade tuáñr language di faribá de. Aziya ó koumoré keéngorí tuñí de asé Ruáinggar language Arkanor mazé zaga bozagar kitabor mazé di foráibolla hoór, ze koumoré de asé Allaye nazel goijjé de Kuranor mazé jihador hotá hoiyé de, e jihador tofsir de asé alem ókkole madarasar mazé cúndor gorí tofsir goríyore foróinna fuaindóre buzái no fare, gura gura gorí buzá foijjé, endilla ekkán dhoror zaga yíanoré banai félaiyé de. Bormar hókumote ho bosór óiye endilla sistem, yían zano né náki foóra giyé bidecót zaiyóre? Te étolla Ruáingga koumor namoré, Ruáingga koumor zominoré, Ruáingga koumor raithoré beggín fúañti ekkuare loibolla zibáye niki kucíc gorér, rasta yó sirif ekkán, jan diya, jan luwa. Fi sabilillah hoiyóre jihad goré de íba, íba sára ar honó rasta nái. Zodi íba gorí baade zodi Ruáinggar dec Arkan zobin Mondu Busidong Aikkaf zodi azad gorí faijjó de óite gile, éttor mazé tuáñr mone zeçé zeçé hoó eçé eçé Ruáinggar kitab ókkol di faribá. Éttor mazé buddí dile Ruáingga koume zaga zaga di faribó de. Yá noóite doódde óite gile buddí íba loi Ruáingga koume kitab íba lekí matár uore loi boi táa foribó. Meçir mazé eribólla honómikká zaga nái. Kiyá beggín foriyar zaga. Bangladec, giya India, oinno oinno dec, zeto dóilla dec ókkol asé, ín beggín foriyar dec, héçe kitab íba dito nodibó. Étolla meçit uddú eri nofaribá, Ruáingga language banaiyó de íba, honómikká meçit eribólla zaga nái. Age Arkan azad goró, zendilla Ruáingga koumor namoré buzái félaiyé de, añárar nosol ke nosol, bout nosol guzori giyé goi Arkanottú. E nosoloré zinda goijjé de íba óiye de Arkan Ruáingga Salvation Army. Ruáinggar namoré aziya Bormar ekkán dec baade duniyair mazé zedún dec asé beggínoré kobul hábaiyé de, íba óiye de Arkan Ruáingga Salvation Army. Kiyólla hoi faro né? Kuranor ayat ekkána gorí hoilé noóibo. Allah odde Allar nobir torika mutafek jihad zodi goródde óite gile Allah yíanor mazé kamiyab ó goríbo, borkot ó dibo, ítararé hefazot ó goríbo, ítara ziyán sar yían ó dibo. Étolla bóli zibá Arkan Ruáingga Salvation Army asé, íbaye torika yían cúru goijjé de 2016 odde 17or mazé, yíanolla bóli Ruáingga zat hóde íba Arkanor zobinor mazé abar fúçi giyé goi, ziyañta ói giyé goi, zinda lac boniyóre accíl de koum íbaré dó ziyañta gorí di félaiyé Arkan Ruáingga Salvation Army hóde íbaye. Endilla fura duniyairé, Bormar dec ekkán baade fura duniyairé kobul hábaiyé. Endilla Ruáingga koum hóde íba Bormar decitta koum, koum íbaré Bormar zalem military odde Mog bagiye zulum goijjé de yíanolla bóli aziya duniyair ek nombor ziyán niki court asé, ICJ courtor mazé case soler, faisala niyalibór thaim aiccé. Iín goijjé de mehénnot hone? Arkan Ruáingga Salvation Army hóde íbaye. Tuáñra zodi thaim foódde óite gile Ruáinggar activist, Ruáinggar híjara leader, Ruáinggar de asé nakam leader, ziín niki hímmot sára tuáñrar foran basaibólla, tuáñrar bou fuain maaré, báiyoré loiyóre, dáiyoré, bidec zaiyóre settle óiyo goi, tuáñra elzam lagódde haré, zibáye Ruáingga koumoré ziyañta goijjé, zibáye Ruáingga koumoré de asé hátiyar dóri nizor jan di mal diyóre hók lode yían cíkaiyé, zibáye niki Arkan Ruáingga Salvation Army de asé Ruáingga koumor nam, Ruáingga koum de asé Arkanor Bormar decitta koum de yían fura duniyair muúntu sóbut goráiye. Endilla sóbut goráibar fúañti fúañti Bormar zalem military hókumotoré de asé ICJ courtor mazé tuillé. Kes yíanor babote moddema gorér, baade dhoilla bodhoilla zeto dhoilla gorá forer, iín beggín gorér. Difens gorér, ítara basibálla kucíc gorér, sóiyire misá banaibálla kucíc gorér, dhoilla bodhoilla gorér. Éçe dase ki gorér? Ruáingga koumor dase ziín tuáñrar dhoilla manúic ókkol asó ya, sáf sáf hotá hoói hoói koumoré dase, mani giya wa cópponor mazé mon kela háiye fán, cópponor mazé bañccát zibiya goijjé fán, zeilla hotá hodin ze cópponor mazé deké ya, endilla mazé mazé thaime thaime bidiyur sáte aái aái koumoré hodin tuáñra ki dóde? Kúci diyóre matáre ferecani gorí dóde. Ar kessú dóde noó. Tuáñra noóite zeto dhoilla ekthibis boinnó, Ruáingga lenguecor hotá dure, Ruáingga zuban to foóra félaiyó de félaiyó. Thaim faile mottor, zibá niki Ruáingga koumoré ziañta goijjé de asé, Ruáingga zuban, Ruáingga koum, Arkanor dec ittadi yíanoré sóbut goijjé de asé, boóut nosól guzoronor baade 2016 de 17-or mazé mukabala goríyeré Ruáingga koumoré ziañta gorí, Ruáingga koum hóde íba Arkanor dec ittadi yían sóbut goijjé de, zibá Arkan Ruáingga Salvation Army asé, íbar loiyóre tuáñra thaim faile mottor Ruáinggar ahol ola ókkolé beggúne ducmoni goró. Ruáinggar kes uçér de ottór mazé yó tuáñra ICJ mazé kes kúlibar thaimor mazé yó tuáñra óde óde ethek ókkol goijjíla 45 rait di. Yá zettó fáisala niyólibar thaim aiccé, yá yó de asé 45 rait di óde óde gutái di diyóre ARSAr fíçor uore tuli dibálla soór, Bormar fíçor uore fáisala aibó dei, tuáñra yá de asé ki goittó soór, ARSAr fíçor uore tulitó soór. Yar age yó de asé óde óde 2016-17-or mazé zettó kes íba cúru óiye 2022-or mazé, éttor mazé yó tuáñra kes íba nuñriyóre ARSAr uore tuli dibálla saáila. Óde óde duniyai saáiyore sóiyi honnán yían loi de asé kes íba cúru gorí félaiyé. Yá kes íbar fáisala niyólibolla saádde Bormar hókumote Ruáingga koumor uore jinosaid goijjé de yíanor fáisala niyóilto saár mottor 45 raitor de asé thiañ di faro, tuáñrar egana guccí, tuáñrar boinain, tuáñrar egana guccí diyóre zeéngorí faro óriya, éilla sistem goríyore óde óde ARSAr fíçor uore abar tuli dibálla soór. Ó begairot ókkol, tuáñrare hoiddé hás gorí Ruáingga ekthibis. Ar hotodin goríba ducmoni? Ruáinggar zeto dhoilla ekthibis ókkol asó, tuáñra beggúne thiañ diyóre. Ziro pointor mazé aiccíl de Ruáingga rifuzi maa boinain, 40 giya, 4800 foijjonto tokriban. Beggúnore rasta rasta goijjó thiañ di. Bangladecor mazé ziín niki bádum maccát asé, foor kuñur hodún falai de asé, éilla hodún foor kuñur asé. RSO buli hoi Ruáinggar namor mazé. Ze mujahede maiyafuaindór uore, ze honó zat, ze honó kafer maiyafuaindór uore zodi hát diye dóri gele mujahed íba dóngco ói zagói. Ebar ze mujahed buli hoi nam diye RSO, fuaindór fisali aiccíl. Gura gura lal lal endilla fuaindór fisali aiccíl de hodún RSO. Íbare de asé tuáñra thiañ di. Ziro pointor 4800 rifuzire asé rasta rasta goijjó de, ínor gozob tuáñrar uore kiyamot aiyé fán no foribó? Foribó né? Toi Ruáinggare Ruáinggar lenguej dibálla soódde begairot ól, age Ruáinggare Ruáinggar zobinnán loi do na, corom sára behaiya ókkol, engori ahol zodi óiye de gile, Arkanor zobinor mazé hon begairot ahol bannir fua, kolej fori, yunibasiti fori, dhoóñr dhoóñr dhigiri loiyóre, Arkanor mazé Ruáinggar nam dóri faijjó de íba hon begairotor fua ekka hoi aisé? Yá to foriyar decór mazé zaiyóre setel ói giyé goi, dhigiri yáre zai ar uggúa uggúa barái barái loiyó. Arkanor zobinot zai Ruáinggar nam dóri faijjó de íba hon kuttar fua ekka mati aiyó sai? Íba dóri faijjé de sirif Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé zedún juain óiye de fuain asé, zimmadar óite dóriyóre, úne dóri faijjé de. Úne mari mariyóre Ruáingga hóde íba e decitta. Ruáinggar hók zetún no dó, etún marat táikkun de ítara hoi faijjé de, ar honó begairotor fuainde hoi no faro. Zedin niki ítarar mataháte Arkan hóde yían azad óibo, édin Ruáinggar lenguej otometikli hár modarasar mazé, iskulor mazé, moktobor mazé, giya hár zaga bozagar mazé ki ói zaiboi, kitab onegane asé ói zaiboi. Tuáñrar dhoilla uçe zaiyóre de asé, fundor hoót tuli dec félai dai baade de asé, Iurópot Allar giya de asé, Allar ducmon ziín niki lal samara ókkol asé, ítarar decót zai zaiyóre de asé, buddí dóinna, iínor de asé honó ham nái. Iín loiyóre honó ham no solibó. Age Arkan azad gorá foribó, baade de asé Ruáinggar lenguej otometikli ar aibó de. Ruáingga zuban solibó de. Noóite Ruáingga lenguej zibá ehón kemor mazé soler, becíttu beci kemor mazé faribá de. Oinno honókkan decór moktobot ók, mizzihanat ók, giya modarasat ók, iskulor mazé honó zagat di no faribá. Toi koumor fuainde íba nuwa jenerecon aiyér de ítara hoçé foribó? Hontí loiyóre foribó? Neerottu sai faribó de becíttu beci. Etolla koumore age ziyán sóiyi, age ziyán gorá forer, yían dahái do. Age bát luwa fore de, age salon lo de no. Iín buzái do. Toi dua goijjó mor báiyain, hás gorí Arkanor hálot beci hóraf. Toi hás gorí fottí uggwá báiyain de Arkan Rohingya Salvation Army lla dua goríba. Toi koumor activist ókkole yó, koumor moloi ókkole yó zeto dóilla ducmoni goríbo gorók ítarar loi. Ítara íinoré de asé forbaiyó no gorér, hanor mazé yó no golar. Ítarar ham ítara gorát asé, mehénnot gorát asé, alhamdulillah. Monró Busidongor mazé, Busidongor agam mazé uddá ziyán niki